Ukrain siyasiy mabüsi Pavlo Grib açlıq ilân etti. O, Ukrainadan mustaqil tibbiyet ekspertleriniñ ve Ukraina ombudsmeni Lüdmila Denisovanıñ iştiraginen qoşma tibbiy baqınuvını talap ete. Bu aqta Cemaat közetüv eyeti başı Leonid Petraşas haber etti. Onıñ sözlerine köre, Pavlo Grib açlıq başlağanı aqqında Resmiy ariza yazğan. Al-azırda onı taqiqat tevqifhanesiniñ ayrı kamerasına avuştırmaq içün azırlıq körüle. Pavlo gastrit ilâclarını içip olamay, bu ise sağlığına menfiy tarzda tesir ete bile. 2017 senesi avgustnıñ 24-nde Pavlo Grib Belarus Cumhuriyetiniñ Gomelinde ğayıp oldı. Tuvğanlarınıñ bildirgenine köre, anda o yaşağan Kyiv şeerinden internette tanış olğan soçili qıznen körüşmek içün ketti. Rusiye akimiyeti Pavlonı terrorcılıqta qabaatlay. Qabaatlav tarafından köre, o, Soçide yaşağan rusiyeli Tatyana Yorşevanı patlayıcı madde azırlap, mektepte patlatmağa qandıra edi.